Tuusikord on punane. Aga siin on valged ka. Ja see meeldib meile. Täitsa kena kaart on. See kena kaart on Tartu uus bussikaart, mis tuleb Tartu linnaliini bussides kasutusele juba 1. septembrist. Kaarti suhtes on jah, ta on täitsa mugav kasutada ja väljanägemiselt ka päris normaalne. Lisaks tavalise kaardile on olemas ka veel kiibiga kaart. Mina saab siit küljest ära võtta ja kas kleepida siis kuhugi kas mobiiltelefoni peale või rahakoti välja poole, millega siis saab tuvastada oma sõitu. Yes! Pensionärid saavad selle kaardi kätte Tartu kaubamajast. Aga teised peavad ostma kaardi ja neid müüakse kioskites ja müügipunktides. Jah, tõepoolest. Alates 1. septembrist hakkab Tartus kehtima uus bussikaart, mida tuleb igal bussi sisenemisel tuvasti ees viibata. Kiiret ei ole, sest vana piletisüsteem kehtib veel aasta lõpuni. Ära siis unusta. Iga sõidu alguses. Head sõitmist! Kana ei piiksu ju. Jaa, piiksu piir. Kiiret piiksuvad. No, aga kaart on ikka mõnusam piiksutada kui hiirt.